Изӕрхуарзына телевизормӕ кӕсгутӕ комкоммӕ эфири программӕ «Изӕры рад» ӕма ӕз Саулохти Лана. Цӕгат Иристони суннитаг мӕзгит Палачанзи сӕнхӕстӕй дӕсӕмӕ сӕданзи. Мӕзгит рагӕй ардӕмӕ иссӕй республики сӕйрагдӕр культурон бунӕттӕй еу. Деси ӕфтауй ӕ архитектурӕ ӕма ӕмбал кӕмӕн нӕййес, ечи хузӕфтудтитӕй. Юбилей бабӕрӕг кодтонцӕ нӕ республики хецауадӕ ӕма Азербайджаны иуазгутӕ. Ачи анз ма Иристони пусулмон ӕхсӕнади разамундбӕл дӕр исӕнхӕстӕй фондзӕмӕ инсӕй анзи. Уой фӕдбӕл дӕр конд ӕрцудӕй берӕ мадзӕлттӕ. Анзи кӕронмӕ чи бантӕстӕй пусулмон уомӕн ӕма цӕхуӕн хатдзӕгтӕмӕ ӕрцудӕнцӕ сӕ юбилейон анзи. Уони радзордзӕнӕй Иристони муфтий хуӕдӕййевӕг Дзагурти Ибрагим. Ибрагим, дӕ изӕрхуарз, ӕгас нӕмӕ цо. Ӕцӕгӕйдӕр дууӕ хуарз хабари ачанзна, дууӕ юбилейон мадзали байеуонцӕ. Ӕвӕджи райдайджинан мӕзгит пода сама саданжи кесан хӕстӕй уомӕй. Е берӕ Ду ӕригон дӕ, фал ӕвӕджи гъӕуй еумӕнкъай ӕ историмӕ раздӕхун, еумӕнкъайбӕл радзорун. Ӕвӕджи мадзал ку исаразтайтӕ, уӕддӕр чидӕр хатдзӕгтӕмӕ ӕрцудайтӕ, радзорай, куд исбӕрӕг кодтайтӕ уӕ юбилей? Еума хатт уӕ хуарз Иристони адӕм фарнӕмӕ бадзорӕд уегасемӕ дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр куд загътай, ачанс берӕ гъуддӕгтӕ ӕрцудӕй. Ма уонӕй ба ахсджиагдӕр мӕмӕ гӕсгӕ нцӕ фиццаг ке загътай, дӕсӕмӕ сӕданзи Сунинский мӕзгитбӕл, иннӕ ба фондзӕмӕ инсӕй пусулмон дини разамундбӕл. Фиццагидӕр бал анзи райдайӕни скодтан ечи мадзал, сӕдӕмӕ дӕс анзи пусулмон мӕзгитӕн, Сунинский мӕзгитӕн. Ма уой фӕдбӕл искодтан устур конференци. Исӕй худтан религия, история ма ӕхсӕнадӕ. Берӕ уазгутӕ нӕмӕ ӕрбацудӕй алли бӕстӕй, Цӕгат Кавказӕй, нӕхе хецауадӕ, ахургонд адӕн ка етӕ. Уомӕ рахезгӕ ма нӕмӕ адтӕй берӕ устур делегаци Азербайджанӕй. Куд зонӕн историмӕ гӕсгӕ, уотемӕй нӕ хестӕртӕ ку кодтонцӕ мӕзгит, кӕмни ку райдӕдтонцӕ, уӕд еу уӕхӕн момент фӕззиндтӕй ма сӕмӕ нӕбал адтӕй ӕхца. Ма вот ечи рӕстӕг ба ами адтӕй Азербайджанӕй рацӕугӕ уӕхӕн нефтяной промышленник Муртаза Мухтаров. Ма ма сӕхе бахаттонцӕ, цӕмӕй имӕ фӕккӕсцӕмӕ фӕккӕсонцӕ ӕхцайӕй. Уомӕй ма сӕмӕ ӕхца дӕр фӕккастӕй. Мӕзгит искӕнун, ма хӕццӕ баскодта устур архитектор Плашко муггаг. Ма ём скодтонцӕ мӕзгит ма ӕдуӕрттӕ райгон кодтонцӕ. Ма нуртӕкки ечи мӕзгит кай, еудӕй ниввардтонцӕ уӕхӕн нисан лиманджинадӕ вдесуй, кӕрӕдзей уарзунджийнадӕ. Ма нуртӕкки дӕр ма хеуой хӕссуй ечи мӕзгит кай хечи нисан. Уӕд хуӕнӕ ма ку ркӕсӕн, уӕд тӕккӕ фулдӕр иуазгутӕ ка фӕууй, етӕ фӕуунцӕ ӕндӕр дин ма ӕндӕр адӕмихатт ка нцӕ уӕхӕнттӕ. Ма син хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй ечи момент, ечи гъуддаг. Ма ӕгас дӕр медӕмӕ сӕ кӕнун, ма син идзолунцӕ. Ибрагим, ракъахтай дӕхуӕдӕг раззӕгъгӕй эфири райдайӕни надтӕн ӕвдесуйнаг сюжет, фал кӕдӕма дӕхуӕдӕг скодтай историй кой, скодтан историй кой, вот бакӕсӕн цубур ӕрмӕг нӕмӕ ес мӕзгити историй туххӕй. Уой фӕсте ба раздӕхчинан. Ацы мӕзджыт у Дзӕуджыхъӕуы символтӕй иу. Арӕзт ӕрцыди ссӕдзӕм ӕнусы райдиан. Проект скодта полякаг архитектор Иосиф Плошка. Хцайы фӕрӕзтӕй та феххуыс кодта зындгонд бакинскӕйаг меценат Муртуз Мухтаров. Азербайджайнаг къупец нӕ бавгъау кодта фӕндзай мин сомы йӕ бинойнаг Тугъанты Лизӕйы номыл йӕ фыдыбӕстӕйы мӕзджыт саразынӕн. Уый уыди 110 азы размӕ. Суннитская мечеть во Владикавказе – это единственный в стране историко-архитектурный памятник, не похожий ни на одну из мечетей мира. Лиза уыди инӕлар-майор Тугъанты Хамбийы чызг. Тугъанты хӕдзар суазӕг кодтой азербайджайнаг къупец Муртуз Мухтарова. Нӕлгоймӕгтӕ базонгӕ сты Дзӕуджыхъӕуы. Куыд уазӕг, афтӕ йӕм Тугъанты бинонтӕ хорз цӕстӕй ракастысты. Фӕлӕ куыд Лизӕйы курӕг, афтӕ йӕ сӕхимӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг нӕ уагътой. Муртуз йӕ уарзондзинады тых бавдисынӕн сарӕзта ацы мӕзджыт. 1900 цыппӕрӕм азы горӕты совет рахаста мӕзджыт фехалыны уынаффӕ, фӕлӕ стӕй цыппӕрӕм тӕтӕйраг ротӕйы кавалеристтӕ сӕ командир Яков Беткинев разамындӕй бахъахъхъӕдтой бӕстыхай. Уый фӕрцы фехалыны уынаффӕ аивтой. Советон заманы мӕзджыт хаста архитектурон цыртдзӕвӕны ном. Йӕ агъуысты фыццаг уыди культурӕйы хӕдзар, стӕй кусджыты клуб ӕмӕ фӕстагмӕ бӕстӕзонӕн музей. Абон республикӕйы цӕрджыты хсӕн пысылмон дингӕнджыты нымӕц у 12%. Алы майрӕмбон стыр намазмӕ мӕзджыты рымбырд вӕййынц пысылмон адӕм республикӕйы районтӕй. Къайсты Иринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Къомайты Сослан, Осетия, Ирыстон. Ибрагим Геоханатъе цубур ӕрмӕг Цӕбӕл ма мӕ фӕндадтӕй бафӕрсун, радзорун, 2016 анземӕй ниййагайдтайтӕ мӕзгити рӕстӕ цалцӕг кӕнун, мӕзгити сӕрӕййевун, йӕ уавӕртӕй хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнун. Фал ма ачи бони уӕнгӕ дӕр си цӕуй чидӕр куститӕ. Зонун ӕй, берӕ ӕнзти нӕ адтӕй бон бахаун федералон программӕмӕ, бахаудтайтӕ цалдӕр анзи размӕ, куст берӕ ӕрцудӕй. Радзорӕ, ну ачи бони бон ма цӕбӕл косетӕ, чи ма се кӕнгӕ? Ӕцӕгӕйдӕр куд загътай, уотемӕй ӕртӕ размӕ бахаудтан федералон программӕмӕ, ма ремонттӕ кӕнун райдӕдтан мӕзгит кайуй. Чидӕр куститӕ бантӕстӕй медӕггӕй бакӕнунмӕ, фал ма нуртӕкки ба ес нӕ зӕрдити уӕхӕн гъудиадӕ, ма цӕмӕй ӕгасӕй искӕнӕн мӕзгит уой, ӕ сӕр ин ӕййевун гъӕуй, ӕ фӕрстӕ ин федар кӕнун гъӕуй, уомӕ рахезгӕ ба ма тургъӕ кайӕй, уодӕр рӕсугъд кӕнун гъӕуй. Утхана ма нӕ фӕндуй ма нӕ мӕзгит ка ӕй, е айдагъ пусулмӕнтти нӕ, фал ӕгас горӕти ка цӕруй, иуазгутӕ ка хеуони. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй хеуонӕн дӕр хунлӕвар уа, ма сӕ зӕрдитӕ ма сӕ цӕститӕй дзулонцӕ, хеуонтӕ нӕ фӕндуй бакӕнун мах дӕр. Цӕйбӕрцӕ рӕстӕгмӕ ибӕл косинайтӕ бӕрӕг нӕмайнӕ? Е Нӕмай бӕрӕг, фал рамайбӕл цӕудзӕй. Рамайбӕл цӕудзӕй. Уой хӕццӕ ма инсталляци дӕр фӕззиндтӕй хуӕрзӕрӕгги мӕзгити фарсмӕ. Уой туххӕй радзорай, ка нӕ лӕдӕруй, ечи зӕнхи хузи инсталляци чи нисан кӕнуй? Ечи зӕнхи хузӕ ба ечи инсталляци ка е ба нисан кӕнуй, е ма зӕнхӕ ка ӕй, е Хуцауи скондӕй. Ма хе нисан кӕнуй, удта ин ба рӕсугъддзийнадӕ нисан кӕнуй. Уодхонӕ ма адӕн ка ӕрбацӕунцӕ ку цагътонотӕ, уонӕн цӕмӕй рӕсугъд ба ма сӕ бон уа ӕркӕсун, цӕмӕй ести фӕнунцӕ, хе уомӕн нисанӕй хечи зӕнхӕ. Азан уотӕ фӕццӕгъунцӕ ма, дан, мӕзгитмӕ хӕстӕг ка цӕруй, уонӕн азан ку фӕддӕттунцӕ, уӕд берети бахъор кӕнуй. Гъенур куд муфтий ходӕййевӕг, уобӕл дӕ бон чи зӕгъун ӕй, зин уин нӕ фӕууй, гъулӕг ку фӕццӕгъунцӕ ма азан нӕ хъор кӕнуй ӕгӕр гъӕрӕй? Ӕцӕгӕйдӕр Лана уӕхӕн хабӕрттӕ берӕ фегъосун. Еуемӕй иннемӕй ма дӕнцӕгӕ азан ка е хъор кӕнуй. Фал ӕцӕгӕй адӕймаги ку бафӕрса, хендӕр сӕнхӕнтӕ ка цӕруй мӕзгити рази. Ма нӕмӕ цалдӕр хатти адтӕй сӕ хӕццӕ ӕмбурдджийнадӕ. Ма загътонцӕ, мах еунӕгей дӕр неке хъор кӕнуй. Сӕумӕй нӕ кӕнӕн ӕндӕмӕ нӕ игъосун кӕнӕн, изӕрӕй ниссабур кӕнӕн, цӕмӕй мах хъор кӕнӕн. Рафтӕ ма фӕсарафтӕ ба еумкъи гъӕр дӕр фӕууй. Фал е дӕр уотӕ гъӕр нӕй, цӕмӕй ӕгасей дӕр хъор кӕна хе уотӕ. Синхӕнти хӕццӕ нӕмӕ ес хъӕбӕр дзӕбӕх кӕрӕдзей базджийнадӕ, нӕ кӕрӕдзей лӕдӕрӕн, ӕрбанӕмӕ цӕунцӕ уоразаймӕ. Ма нӕ кӕрӕдзей лӕдӕрӕн, уони хӕццӕ нӕмӕ еунӕг Буцӕуджийнадӕ дӕр нӕ рауайна? Буцӕуджийнадӕ нӕ ӕхе уодхуй. Ӕнхуси кой искодтай Хъурмантӕ, Уораза, ечи бӕрӕгбӕнтти уӕлдай хъӕбӕрдӕр фенхус кӕнтӕ гъӕуагӕ ка йафуй, уонӕн. Ачанс кӕмӕн берӕ адӕнӕн бантӕстӕй байанхус кӕнун? Алли анз дӕр ӕцӕгӕйдӕр хеуӕхӕн хъаурӕ нин раттуй еунӕг устур Хуцау. Ма нӕ бон фӕууй адӕнӕн байанхус кӕнун. Хъӕбӕрдӕр мӕгурджийнадӕ ка ес, хеуонӕн, удта берӕ сувӕллӕнттӕ, седзӕр сувӕллӕнттӕ кӕмӕ ӕй хеуонӕн. Ма хенур Цӕгат Иристони ку райсӕн, уӕд байанхус кӕнӕн еу мин фулдӕр бийнонтӕн. Еуӕхӕн хъаурӕ нин ес, айдагъ хъурманти нӕ, фал оразай удта ма дӕ бон куд ӕй, иннӕ мӕйти дӕр хеуотӕ агъаз кӕнӕн. Ес нӕмӕ нӕмттӕ расӕ администрацитӕй, расӕ есӕн уоми общественной организацитӕ ка гъӕутӕ. Еуни сӕ райсӕн ма хеуон чи спискутӕбӕл байуарӕн, нӕ бон куд ӕй хеуотӕ. Уой хӕццӕ ба ма нӕ горӕти цӕргутӕй дӕр ке фӕндуй, ӕвӕдзи уони бон дӕр ӕрбахӕссун мӕзгитмӕ нӕ сӕ бон чи уой, ма сумах ба зонетӕ, кӕмӕндӕтгӕй, уомӕн ес гӕнӕн? Уомӕн ес гӕнӕн, фал пусулмон дини уотӕ ма хенур адӕймаг ке садахъа хуннуй, адӕймаг ке дӕтта, мӕгурӕн ке дӕтта, е садахъа хуннуй. Ма кӕд бонӕй, уӕд ӕхуӕдӕг раттӕд е фсапӕдӕрӕй. Ӕхе номӕй, ӕхе номӕй раттӕд, уо. Кӕд гӕнӕн нӕййес, абон нӕй, удта абон ӕрбахӕссун ма бунати бакӕнджинан, кӕмӕн дӕтгӕй е уомӕн. Дууанжи ма фӕдфӕди Москвы дӕр ин фӕууй шатер Рамаданана. Е дӕр дессагӕй Иристонӕй, Иристони номбӕл Москвай ӕрцӕуй ӕвӕрд шатер хуӕруйнӕгти хӕццӕ ӕви куд фӕууй радзорӕй? О, алли анз дӕр Читкино разаймӕ уже цалдӕр анзи цӕуй уӕхӕн мероприятие хунуй шатер Рамадана. Ма си аллирдигӕй си фӕууй еу бон Москвй бон, иннӕ бон ӕндӕр горӕти ном, иннӕ бон ӕндӕр паддзахади ном. Ма был сагъӕс кодтан хъӕбӕр берӕ Хуцау саразут нӕ хестӕрӕй Хаджи Мурад Гоцӕути, уой хӕццӕ ба сагъӕс кодтан, куд ӕй бакӕнӕн. Ма нин бантӕстӕй фарӕ фиццаг хадис кӕнун Иристони бон. Ма хъӕбӕр дессаг рацудӕй бавдистан нӕ культурон программӕ, Иристони цӕхуӕн культурон программӕ ес, куд фӕууй, гъе уотӕ байагурдтан хъӕбӕр берӕ адӕн администраций президентӕй садтӕнцӕ Уӕрӕсей президенти администрацийи нӕхе иуазгутӕ. Ма ни фиццахади искодтан, ачанс дӕр бабӕй искодтан. Хуцауи фӕрци ма иннӕсти дӕр нӕ фӕндуй нӕ бон ку суа, еуӕдечи гъуддаг кӕнун идарддӕр. Удхонӕ ма игъӕугӕ гъуддаг ӕй, цӕмӕй Иристони зононцӕ. Еуотӕ. Хуарзӕрдигӕй уӕлдайдӕр, нӕ? Уӕ къохи бафтуйӕд Хуцауи фӕрчи пусулмон ӕхсӕнади разамунд полисон хӕццӕ фондзумӕ инсӕй анзи. Ачи бони бон пусулмон ӕхсӕнади куст цӕй медӕги ӕй? Фондзумӕ инсӕй анзи ку райсонт еуӕрдигӕй ӕй устур рӕстӕг, иннердигӕй ба бабӕй минкъий рӕстӕг кудемӕ кӕса, уомӕ гӕсгӕ. На куст ку райсон ачи фондзумӕ инсӕй анзи райдайӕни ма нуримӕнгӕ, уӕд хъӕбӕр берӕ бантӕстӕй. Е нӕуӕг мӕзгитӕ райгон кодтан, нӕ зӕронд мӕзгитӕ кай, уони фӕстӕмӕ исловун кодтан, ма нуртӕкки косунцӕ, нӕуӕг ӕфсинтӕ райгон кодтан, ма хъӕбӕр устур кустӕй. Фал ачи рӕстӕг ба нӕ фулдӕр куст архайӕн, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ кай, уони раст надбӕл ивӕрӕн хеуобӕл. Айдагъ пусулмон кӕстӕртӕ нӕ, фал ӕгас Иристони ка цӕрӕджи кӕстӕртӕ, уотӕ ма ами уотӕ нӕй ма айӕ махӕй а ба мах нӕй. Фал ӕгас еу хӕдзари цӕрун ма гъӕуама ӕгас дӕр ӕмхузон куст цӕуа. Цӕмӕй енурӕн енончитӕ цӕуй Сирий дӕр, Ираки дӕр, ма цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ багъӕуай кӕнӕн нӕ куст еуӕбӕлӕй тӕккӕ тӕккӕ фулдӕр. Ӕвӕджи, Иристони ӕнӕ уомӕй нӕййес, кӕд дин кӕнтӕ, кӕд дин хӕссетӕ, уӕддӕр ирон ӕгъдау йӕхе домӕнтӕ нӕ зӕгъуй, амонуй. Е финги гъдау, е аллихузи хуарз хабӕртти дӕр пусулмон дини хӕццӕ буцӕуджийнӕдтӕ йафуй ирон ӕгъдау. Ечи буцӕудзийнӕдтӕбӕл сумах куд архайетӕ? Куд дингун адӕн? Гьенур ку райсӕн адӕймаги, алли адӕймаги дӕр, нӕ? Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕ цард аразуй дууӕ гъуддагебӕл. Е фиццагдӕр ба Хуцау равардта ӕма Хуцау чи зӕгъуй, гъӕуама цард уобӕл араза алли адӕймаг дӕр, мӕмӕ гӕсгӕ. Иннӕ ба ӕй дуккаг ба ӕй ӕгъдау кӕми цӕруй, уоми ка чӕгъдӕуттӕ е, уони гъӕуама кӕна. Ну, Хуцауи дини нихмӕ куд нӕ цӕуонцӕ, е уотӕ. Ма нуртӕкки ду ке загътай, ӕгъдау ма пусулмон дин, етӕ еуонцӕ. Е нур нӕхе федталти кӕдзос ӕгъдау ку райсӕн ма кӕдзос дин ку райсӕн, уӕд етӕ еуонцӕ. Е нур райсинӕ ма уӕхӕн загъд ес Мӕхӕмӕт пахампарӕн. Хуцауи хуарз салами уӕд, ӕз адӕммӕ ӕрцудтӕн ӕрвист, цӕмӕй син исраз кӕнон се гъдау. Инне ба райсинӕ ма пусулмон динӕн ӕгъдауи хъаппа ӕй хестӕрӕн кадӕ кӕнун. Уӕхӕн загъд дӕр ма ес пусулмон дини ма махӕй нӕй хестӕрӕн ӕгъдау ка нӕ кӕнуй, ейӕ, кӕстӕрӕн ба фӕлмӕнджийнадӕ ка не вдесуй, ейӕ. Ду ке загътай мӕнӕ финги хабӕрттӕ, ечи хабӕрттӕ, етӕ ба етӕ ба ӕгъдаумӕ хаст нӕ цӕунцӕ. Гьенур ку райсӕн атӕ, е уӕд. Уотхӕн ӕма ниуӕзтӕ фӕууй уоми. Ма адӕм баниуазунцӕ, хъӕбӕрдӕр базун фӕууй зиани медӕгӕ ку рбацӕунцӕ, ма ку баниуазунцӕ. Ма адӕни адӕймаги нӕма фӕххӕссунцӕ уӕлмӕрдтӕмӕ, уже баниуазунцӕ, ма кӕрӕдзей уоми ходун кӕнунцӕ, е гъдау нӕ ӕй. Е гъдау наоборот е ӕнӕгъдау миуа. Ма хе ба е ӕндӕгӕнгӕй мӕмӕ гӕсгӕ ӕгас Иристони куд нӕ уа хее. Фӕууй арӕх уотӕ ма пусулмон зиан кенӕ ба ӕрмӕст пусулмон нӕ, киристон зиан дӕр уод, фал пусулмӕнтти къорд ку рбацӕуй зианмӕ, уӕд берӕ адӕн ӕнахур цӕстӕй ракӕсунцӕ, уомӕн ӕма пусулмӕнттӕ фингӕбӕл дӕр нӕ фӕббадунцӕ, арӕхдӕр уой туххӕй ма ис фӕууй ниуӕзтӕ. Гъенур ду куд пусулмон адӕймаг, уотӕ гъеуотӕ есчи мадзалмӕ ку рбахауис ниуӕзтӕ кӕми фӕууй, нӕ фӕббади фингӕбӕл? Ӕз архайун, цӕмӕй зиани медӕгӕ ӕгилддӕр ма бадон фингӕбӕл. Хъӕбӕр лестаг ма сбадун, удта сбадун, уӕд ма ниуӕзтӕ ку нӕ уа, куд нӕ уа, уотӕ удхан ма ӕз пусулмон адӕймаг ниуазгӕ нӕ кӕнун, удта е аййеп гъуддаг ма гъӕуама алли пусулмон дӕр еуӕхӕн фингӕбӕл ма бада. Е фиццагидӕр, дуккагидӕр ба е нур фингитӕ дӕр ку райсӕн, уӕд е ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр уотӕ нӕй. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кодтонцӕ фингитӕ адӕнӕн, идардӕй ка рбацӕуионцӕ, цӕмӕй еу минкъий искомидзаг кӕнонцӕ, ма фӕстӕмӕ рандӕуонцӕ дзӕбӕхӕй, еуей туххӕй фӕккӕниуонцӕ фингитӕ. Нур ба исхуламул кодтонцӕ ӕгъдау, ӕндӕртӕ ма раст гъуддаг нӕй е ба. Ибрагим, нӕ дзубанди идарддӕр кӕронмӕ хъӕртун кӕнджинан. Гъулӕгӕн реклами рӕстӕгӕр хъӕртен телевизормӕ кӕсгутӕ корректӕ ма кумӕ фендӕутӕ реклами фӕсте нӕугӕй нӕ гъӕуй ардӕм. На телевизормӕ кӕсгути зӕрди лӕуун кӕнун, ачи зӕр дзубанди кӕнӕн Иристони муфти Худаеваг Дзагурти Ибрагими хӕццӕ пусулмон ӕхсӕнади разамунди чи куст цӕуй, уобӕл. На дзубандибӕл ма ӕрбафтудӕй Елхотти гъӕуи имам Шекъинати Хузейфа, ачи анз ечи гъӕуи дӕр байгон кодтонцӕ нӕуӕг мӕзгит. Ӕгас нӕуӕцо Хузейфа. Ӕвӕджи Ибрагимӕй барайдайджинан. Ибрагим разӕр ку загътай, уотӕ сумах кустмӕ хауй нӕуӕг мӕзгиттӕ игон кӕнун дӕр, зӕрӕндтӕбӕл косун дӕр. Елхотти мӕзгит фӕххуӕздӕр кодтайтӕ, нӕ, ма нӕуӕгӕй байгон кодтайтӕ, уотӕ исзӕгъӕн, ӕви цӕхуӕн кусти бал ӕрцудӕй? Ӕцӕгӕйдӕр ку райсӕн, уӕд Елхотти мӕзгитбӕл ӕрцудӕй устур куст. Нӕ мӕзгиттӕй, Иристони мӕзгиттӕ нӕ, фал Цӕгат Кавкази мӕзгиттӕй тӕккӕ устурдӕр адтӕй рӕстӕг. Ма тугъди рӕстӕги ма си байзадӕй айдагъ фӕстӕмӕ Хуцау уӕхӕн балӕвар кодта нин, уӕхӕн амондин балӕвар кодта ӕма нӕ бон иссӕй нӕуӕгӕй искӕун нечи мӕзгит дӕр. Ӕнгъезуй зӕгъун ма нӕуӕгӕй искодтан фӕстӕмӕ. Уотӕ дӕр ӕнгъезуй зӕгъун айдагъ фӕстӕмӕ садтӕй тугъди рӕстӕги байзадӕнцӕ уотемӕй. Ма ачанзен бантӕстӕй уодӕр байгон кӕнун. Нуртӕккӕ ма косуй, ма ӕгас адӕм дӕр уодӕмӕ хонун ӕркӕсунмӕ. От зӕгъун ӕнгъезуй ма Цӕгат Кавкази зӕронддӕр ӕма аййевдӕр дессагдӕр мӕзгиттӕй еу ӕй, кӕд ӕма иннетӕ нӕуӕг кӕнтитӕ нцӕ. Хузей фӕрадзорай ду куд гъӕуи имам, уотӕ мӕзгити ду ӕвӕдзи Ибрагим арӕхдӕр фӕууис, ома Елхоти мӕзгити. Чи фӕххуӕздӕр ӕй дӕумӕ гӕсгӕ, цӕхуӕн куст чи рцудӕй, кайбӕл бакуста, дизайнертӕ ӕви куд адтӕй? Дзӕбӕхотӕ Мӕскуыд мӕджыд. Иронау дзур, уӕлдай Иронау дзурын. Хорз. Ахӕм мӕджыд Ирыстоны нӕй, уый иуылдӕр ӕй зонӕм. Стӕй нӕм уазджытӕй чи рцӕуы, фӕсарӕнтӕй та иннӕ республикӕтӕй, уыдон иуылдӕр тынг дис кӕнынц. Тынг дис кӕнынц. Ма ацы мӕджыд йӕ диссаг дӕр уымӕй у, ӕмӕ кӕддӕр уыди, ӕртӕккӕ цӕййас у, кӕддӕр дӕр йойас уыдис. Мӕ Ибрагим куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм Кавказы мидӕг ахӕм мӕджыт дынджыр мӕджыт нӕ уыди. Мӕ-иу суанг уӕртӕ иннӕ республикӕтӕй дӕр-иу ӕрбацыдысты, мӕ-иу ламаз скодтой. Мӕнӕ майрӕмбон нын куыд фӕкӕнынц ламаз, афтӕ ӕрбацыдысты, мӕ-иу ламаз скодтой мӕ. Хуыцауӕн табу тынг рӕсугъд мӕджыт ӕмӕ нын Хуыцау фӕфылдӕр кӕнӕд нӕ мӕджыттӕ. Тынг, ну, нӕ йын ӕмхуызон ын. Нӕ не сӕмбал. Нӕ айразмӕ фембӕлди дзурдтан Ибрагимобӕл дӕр, ма мӕнӕ Хаджумӕ ке рарвететӕ раздӕр фӕйдӕ фадӕттӕ, сумах дӕр куддӕр ӕнхус кодтайтӕ, цӕмӕй адӕн фӕццӕуонцӕ ма искӕнонцӕ хаджи. Нур ечи гъуддаги хӕццӕ уавӕртӕ куд ӕнцӕ, ӕвӕдзи ду нин радзорӕ, Хузейфа. Елхоттӕй берӕ адӕн рандӕуй алли анз дӕр хаджимӕ? Елхотӕй уже ацыдысты, ныридӕгӕн ацыдысты иуылдӕр. Мӕнӕ нӕм ӕртӕккӕ чи и, пысылмӕтты ӕхсӕнады мидӕг чидӕриддӕр елхотӕгтӕ, пысылмӕттӕ, иуылдӕр уыдысты хаджы. Ӕгас дӕр адтӕнцӕ? Иуылдӕр уыдысты. Ну, кӕстӕртӕй фӕстӕмӕ. Кӕстӕртӕ фӕстӕмӕ нырма ныр адынджыр сты. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй уыдон дӕр цӕуысты. Афтӕ та иуылдӕр уыдысты, ӕз дӕр дзы уыдтӕн. Мӕ Хуыцауӕн табу, фӕстӕмӕ куы рцӕуынц, уӕд иннӕ ӕндӕрхуызон адӕм ӕрцӕуынц. Хуыздӕр адӕмӕй, Уӕдӕ хуыздӕр бирӕ, райдзастдӕр, рӕсугъддӕр, мӕнӕ куыд зӕгъын, Хуыцауӕй фылдӕр куыд тӕрсой, мӕ Хуыцау тасдзинад сӕм бӕрӕг сбӕрӕг вӕййы. Ер ды дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕ уым радзур ма, цавӕр ивддзинӕдтӕ рцыди дӕ миддунейы? Ер куы раздӕхтӕ, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыди? Ну, бамбӕрстон ӕй, Хуыцауы дин куыд тыхджын у, ёй мӕхи удӕй йӕ бамбӕрстон, мӕ дзы тынг, тынг ивддзинӕдтӕм нӕ рцыдис, мӕхи мидӕг дӕр афтӕ сӕ ӕцӕгӕй дӕр лӕг нӕ радзурдзӕн. Мӕ бамбӕрстон, ацы цард цӕй, йӕ мидис цӕй, цӕй мидӕг ис, уый. Мӕ бирӕ цардмӕ иннӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтай. О, афтӕ. Раздӕху бабӕй фӕнди фӕстӕмӕ нӕ ечи фарстамӕ дин ӕма ирон ӕгъдау. Хузейфа, ер ды та ма дӕ хъуыдытӕ фехъусын, кӕд дӕумӕ гӕсгӕ та ер дин чи кӕны, уыцы адӕмӕн Ирыстоны зын цӕрӕн нӕу? Ома ӕгъдауимӕ быцӕудзинӕдтӕ куы рауайы, уӕд? Ну, фӕстаг заман нын гыццыл ӕнцондӕр у. Раздӕр нын цӕгӕйдӕр бирӕ зындӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ нӕ бирӕ адӕмтӕ не мбӕрстой. Фӕстаг замантӕ иуылдӕр зонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ абоны бон Мӕ пысылмон лӕг назгӕ нӕ кӕны, ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ ну, нӕ сӕметкӕ йӕхи дзы иуварс дары. Мӕ гъер мӕ мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, ничи мын афтӕ скодта. Бауайдзӕф кодта? Уайдзӕф мын ничи бакодта, о, цӕмӕй, цӕмӕй дзы ну, хорз ӕмбарын. Мӕхӕдӕг та сидын адӕммӕ ём ӕмӕ ну, бирӕ адӕмтӕ сфӕлмӕцыдысты, мӕнӕ мӕ нӕ фӕдзурынц, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бынӕтты, фӕлӕ зӕгъон, тынг бирӕ хца калынц адӕм йодӕттыл, фӕлӕ сӕ гыццыл куы сраст кӕниккам, мӕнӕ Ибрагим куыд загъта, фӕстӕмӕ куы раздӕхиккам, цӕгӕй ӕгъдӕуттӕ чи сты, ӕгъдау, мӕнӕ кӕстӕр, хистӕр, уыцы стъолы ӕгъдау дӕр, Уыдӕттӕм фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, уӕд нын се ппӕт дзыллӕйӕн ӕнӕхъӕнӕй дӕр хорз уыдзӕнис, хуыздӕр уыдзӕни. Ма алы бон дӕр сидӕм ёмӕ Елхоты цӕрджытӕм дӕр сидын ёмӕ скӕнын рупортӕ ӕддӕмӕ дӕр фӕкӕсӕм ёй йӕ аипдзинад цы у нозтӕн дӕр, иннӕ хъуыддӕгтӕн дӕр, наркотиктӕн. Бирӕ аипдзинӕдтӕ ис, мӕ сыл кусын хъӕуы иумӕйагӕй, цӕмӕй нӕ мӕнӕн Хуыцау дӕр ӕххуысгӕнӕг уыдзӕнис. Ёй, ёй у нӕ фӕндаг, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уый хорз фӕндаг у, цӕгӕйдӕр. Уӕдӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ пысылмон адӕймаг иннӕ адӕмы хсӕн дӕр вӕййы зӕрхъулон. Ома, афтӕ, афтӕ фӕдзурынц пысылмӕттӕ, ӕмӕ, дам, хорз пысылмон, пысылмонӕй, дам, ис дӕнцӕг райсӕн дӕр, нӕ? Йе рдӕумӕ куыд кӕсы, пысылмон лӕг цӕгӕйдӕр ахӕм хъуамӕ, ахӕм ма уа, ӕмӕ йӕм кӕсыс, мӕ зӕгъыс, мӕн дӕр ахӕм уыдаид. Мӕн дӕр фӕндыдаид, цӕмӕй ахӕм лӕгон кӕнӕ сылгоймаг. Уый, уый у нӕ динӕн йе рдӕг, куыд ӕй зӕгъон, хъуамӕ алы пысылмон дӕр уа дӕнцӕг хӕссӕг. Дӕнцӕг кӕмӕ исынц, ахӕм адӕймаг. Хорз дӕнцӕг. Хорз дӕнцӕг, ода. Дӕнцӕг пысылмон лӕг нӕхи дарӕм, мӕнӕ куыд загъта, нӕ цӕуӕм, нозты уӕлхъус нӕ бадӕм, нозты цы стъол и, ахӕм стъол уӕлхъус нӕ бадӕм, цӕмӕй ой дӕр дӕнцӕгӕн хӕссӕм ӕмӕ адӕм дӕр нӕм кӕсой мӕ нырма гыццыл стӕм, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр пысылмӕттӕ чи не сты, ахӕмты дӕр зонӕм, кӕцытӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕсивӕд сты, сӕ фылдӕр фӕсивӕд, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ махмӕ кӕсгӕ дӕр ӕрбацӕуынц нӕм мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ иумӕ ӕрлӕууӕм мӕ уыцы хъуыддаджы ныхмӕ. Скъолаты дӕр дзурӕм, афтӕ дӕр кӕнӕм. Зонын ахӕм лӕппуты. Пысылмӕттӕ не сты, фӕлӕ уыцы фӕндагыл лӕууынц уыдон дӕр мӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы хъуыддаг. Бузныг, Хузейфа. Дӕ хъуыдытӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕгӕйдӕр цӕуынц. Ибрагим, ӕвӕджи ма ес уозӕрди никкидӕр идарддӕр косун, идарддӕр ног мӕзгиттӕ игон кӕнун. Фӕстаги дӕр ма мӕ зӕрдӕбӕл бадардтон Хӕзиндони чи мӕзгит райгонӕй ейӕ, е дӕр еу дууӕ ӕртанжи бӕл цӕуй ӕнгъӕлдӕн, нӕ? Ӕртанжи. Ӕртанжи. Е дӕр хъӕбӕр рӕсугъд мӕзгитӕй. Цӕхуӕн районти ма уодзӕнӕй нур куст мӕзгиттӕбӕл? Цӕхуӕн районти цӕудзӕнӕй? Уотӕ загътай ма адӕн тӕккӕ бангъӕудзӕнцӕ, айдагъдӕр мӕзгиттӕ кӕунцӕ ма тагъд ӕгас Иристони мӕзгиттӕй байдзаг На, цӕмӕ районти берӕ районти ес мӕзгиттӕ ма кӕмидӕр сӕ фӕххуӕздӕр кӕнджайтӕ, кӕмидӕр ба ма дзурдӕн ес Айдагъдӕр нуртӕкки махӕн тӕккӕ фиццагдӕр нӕ гъуди чи ес, уоми е искӕнун мӕзгиттӕ раздӕр кӕми адтӕй? Кӕми адтӕй? Еуони нӕуӕгӕй искӕнунмӕ. Е нӕ гъуди. Ма куд рауайо ба Хуцау ӕвдесӕнӕй. Хуцау нин хъаурӕ ку радта, уӕд нӕ бони содзи ку нӕ удта архайджани ба дарддӕр еу искӕнунмӕ. Ӕцӕгӕйдӕр загъта Хӕзиндони мӕзгит райгонӕй ӕртанжи размӕ. Ма нӕуӕг мӕзгитӕй ее. Нӕуӕг мӕзгитӕй ма тӕккӕ гъӕуи астӕуӕй. Адӕм ма уотӕн гъӕунцӕ ма мӕзгит айдагъдӕр пусулмӕнттӕн ӕй. Ма сӕ айдагъдӕр намаз кӕнунцӕ. Фал нуртӕкки ма нӕхе ку рахатӕн фӕстӕмӕ, еу сӕданжи размӕ. На? Уӕд фӕнджын ма мӕзгит адтӕй гъӕуӕн тӕккӕ астӕу. Уоми адтӕй нихас кодтонцӕ адӕн, медресетӕ си адтӕй ма сувӕллӕнттӕ ахур кодтонцӕ финсунбӕл, кӕсунбӕл ахур сӕ кодтонцӕ. Ма медресети берӕ, хъӕбӕр берӕ ахургонд адӕн рацудӕй. Ма мах дӕр нуртӕкки фӕндуй ма нӕ мӕзгиттӕ куд уонцӕ, айдагъдӕр намаз кӕнун, фал культурон, культурӕ куд хӕссунцӕ, адӕн ӕгъдау куд хӕссунцӕ, е уотӕ нӕ фӕндуй мах дӕр нуртӕкки е уотӕ скӕнун. Цӕмӕй адӕн хумӕтӕг адӕн дини хӕццӕ баст ка нӕй, нӕ телевизормӕ кӕсгутӕ дӕр ӕвӕджи нур беретӕ кӕсунцӕ ӕма алкӕмӕ дӕр ес ӕхе гъудитӕ. Кадӕр зӕгъуй, чи хуарз адтӕй, заманай дууӕ ӕригон лӕхъуӕни раст гъудити хӕццӕ ӕрбацудӕнцӕ эфирмӕ, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Кадӕр ба кӕсуй ма зӕгъуй, ӕхе гъудитӕй ма ес. Цӕмӕй адӕни адӕни лӕгъуз гъудитӕ фехалӕн, уомӕй мӕ фӕндуй, цӕмӕй уи алкедӕр зӕгъа ӕ гъудитӕ, гъома адӕн цӕмӕй сӕ ӕнхузон дзурдтитӕй дзорун, фал цӕмӕй лӕгъуз чи гъуддӕгтӕбӕл сагъӕс кӕнунцӕ, уочи сагъӕстӕ сӕ сӕрӕй рагӕлдзонцӕ. Ибрагим, зӕгъай ести. Ӕцӕгӕйдӕр уӕхӕн сагъӕстӕ беретӕмӕ ес ма уотӕ фӕззӕгъунцӕ, ну, ӕз ке фегъосун тӕккӕ хъӕбӕрдӕр е ӕй пусулмӕнттӕ ӕнцӕ кӕцидӕр ӕрбацӕугӕ. Кӕцидӕр ӕрбацӕугӕ араббаг дин хӕссунцӕ. Ма мӕ фӕндуй зӕгъун, е раст хабар нӕй. Айрази ма игъустон уӕхӕн профессор нӕмӕ ес историк Бзарти Руслан. Ма ма дзурдта ма восьмой-девятый век ку адтӕй, уӕддӕр уже пусулмон дини хӕццӕ ирӕнттӕ базонгӕ нцӕ. Ма мах ами цӕрӕн, нӕ фидтӕлтӕ ами цардӕнцӕ, нӕ фидтӕлти фидтӕлтӕ ами цардӕнцӕ, еумӕ нӕ зӕнхӕ гъӕуай кодтонцӕ. Ма мах ами цӕрӕг адӕн ӕма хӕссӕн ӕгъдау. Ӕгъдау хӕссӕн пусулмон ӕгъдау хӕссӕн адӕнӕн ма нӕ фӕндуй айдагъдӕр ами ӕгас адӕн дӕр еумӕ куд цӕрӕн, ка пусулмон уа, ка киристон уа, ка ба ӕндӕр дин хӕсса, фал ӕгас дӕр еумӕ куд цӕрӕн, хе уотӕ нӕ фӕндуй ма нӕ архайд дӕр хеуӕбӕл ӕй. Сабурджийнадӕ ма лимӕнджийнадӕ, уарзондзийнадӕбӕл. Омӕ хуыздӕр ма чи уа, нӕ Хузейфа? Ну, да. Ну, ӕз дӕр ӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕ сыгъдӕг, нӕ сыгъдӕг, сыгъдӕг зӕрдӕ ёй. Ёй нӕ зӕрдӕ ис, ӕмӕ адӕм хорз цӕрой, раст, раст цӕрой, раст фӕндаг цӕрой, ӕнувыдӕй цӕрой кӕрӕдзимӕ, лӕг усимӕ, фыд фыртимӕ. Стӕй ёй ма зӕгъдзынӕн, ӕмӕ пысылмон ӕмӕ ӕцӕгӕй чи йӕ дин хӕссы, ууыл, ууыл гуырысхой мачи кӕнӕд. Уымӕн ӕмӕ Хуыцауӕй чи тӕрсы, Хуыцауӕй чи тӕрсы, уый йӕ хъуыддӕгты мидӕг дӕр Хуыцау ӕрхъуыды кӕны. Хуыцау, зӕгъгӕ мын куыд ӕркӕсдзӕни мӕ хъуыддагмӕ, афтӕ куы скӕнон ӕмӕ афтӕ куы скӕнон. Мӕ тӕрсын нӕ хъӕуы, цӕгӕй чи дары йӕ дин, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Ёй сын, ёй сын дзурын, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн, мӕнӕ куыд, куыд бафарстай, афтӕ цы сын зӕгъдзынӕ, зӕгъгӕ. Ибрагим, мадта ӕвӕджиачи бон нӕ фембӕлд дзӕгъӕлин адтӕй, арфӕ уин кӕнун, ке нӕмӕ исаккаг кодтайтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр раст зӕгъетӕ, лимонджийнадӕ, уарзондзийнадӕ, кӕрӕдзебӕл басджийнадӕ дин дӕр гъӕуй балӕдӕрун, ма имӕ зулун цӕстӕй ма кӕсун, фал ӕй балӕдӕрун ӕма ибӕл хуарзӕрдӕмӕ расагъӕс кӕнун. Нӕ фембӕлд Хуцаумӕ ӕхцӕуӕн фӕккӕсӕд, арфӕ уин кӕнун ачи бон ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ. Уӕ зӕрди чесетӕ уӕ къохти растӕрдӕмӕ дзӕбӕхӕй ӕфтуйӕнтӕ. Еумӕйагӕй. На телевизормӕ кӕсгутӕн дӕр зӕгъуйнаг дӕн, Хуцауи исаразиуӕд, ке рарвистайтӕ уӕ рӕстӕг нӕ хӕццӕ, ма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ дзӕбӕх уотӕ.